tahu, yakin, dan mengamalkan akan isi dan kandungannya. Di dalam kalimat yang pertama, la ilaha illallah, itu ada beberapa pembahasan. Disimpulkan supaya mudah mahapal, nyaman dibawa bulik, nyaman diingat-ingat, bahwa di dalam la ilaha illallah itu isi kandungannya yang dibahas, maksudnya pertama, sifat Allah Ta'ala 20 biji di dalam situ. Kemudian gawian Allah Ta'ala dua pembahasan. Kemudian mengenal dan mengetahui diri kita sebagai makhluk tiga. Maka 20 tambah dua tambah tiga, jumlahnya 25. Nah, sederhananya, jadi nyaman bawa bulik. 20 sifat Allah nang kena kita kaji. Kemudian gawian sidin itu dibahas dua buting. Perlu tahu, perlu paham. Hanyar kisah diri kita tiga buting. Jadi di awak kita, di awak alam semesta ini tiga pembahasannya. Gawian Tuhan tu kayapa gerang? Dua macam pembahasannya. Sifat Allah yang kita wajib tahu tu berapa gerang? 20 biji. Jadi mun 25 kali dua berapa jadinya? Nah, 50. Jadi di dalam la ilaha illallah itu ada 50 biji pembahasan. 20 sifatnya belawan jadi 40. Dua buting gawiannya ada lelawanannya jadi ampat, ya kah? Tiga kisah diri dan makhluk, lalawanannya tiga jadi anam, ya lah. Jadi 40 tambah ampat tambah anam berapa? 51 lawan nang mahitung, ya kah? Nah, jadi 50 biji itu yang kita harus paham. Barang siapa pahabisan pander imbah tu mati, biar nang sebulan, 2 bulan, tapi pahabisan pandernya la ilaha illallah, imbah tu kada bapander lagi sampai mati, itu masuk surga bedahulu pada bidadari. Atau orang yang meninggal mengetahui isi kandungan la ilaha illallah biar kada sawat membaca. Ini kita serang kedua-duanya. Jadi la ilaha illallah rancaki membaca, mengetahui dan memahami isi kandungannya pulang. Jadi bila sudah pina ada ciri-ciri parak mati itu, jangan bore lagi sudah. Jikir tu jangan tapi dilapas lagi. La ilaha illallah kena, la ilaha illallah kena, la ilaha. Mati surga bisa. Kaya apakah kelakuan orang tu ke surga? Maka urangnya guru jar tiap malam anu malahung. Pokoknya siapa kawa membaca berarti kunci terbuka. Karena dosa dan maksiat itu nang mahalangi. Kaya apa aja mun handak tu lah membaca, kada mau terbaca. Inya dosa mengunci. Berarti bilanya sudah tabuka kawa membaca, berarti alamat dosanya kada mengunci lagi. Nah, itu aja. Pokoknya satu jalan, membaca la ilaha illallah. Jadi nang mana patuh ba kehidupan dibiasakan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hah, bagus jua pang rancak bila tagugur cangkir Israfil Ijrail Mikail. Bagus jua. Ini nang takena gugur cangkir. Eh, bungul tambah kurang ajar. Masih untung jua ini menyambat ampun laki. Ini apa? Gugur cangkir. Eh. Jadi berapa tadi? Dibukahakan sedikit dulu, bebulik pulang. Apa aja kah? Berapa buting sifatnya? Ini belajaran lah, belajaran. Ini kada berceramah, kada, belajaran. Balum jam 9. Balum. Tenang aja ikam. Aku pun taraweh laju kada, gamat kada. Pokoknya pasti jam 9, anu, balum jam 9 tuntung. Kayapa caranya? Jamnya aku matii. Kita harus sembah ibadat tu lawan ampunnya jam, jangan lawan jam. Jamnya nang dimatii. 20 sifatnya. Bah tu pang, gawian sidin tu kayapa gerang nang harus kita tahu? Dua. Kita ini pang kayapa harus kita tahu? Tiga. Nah, oleh karena itu hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Barang siapa mengenal dirinya dengan tiga macam, insya Allah dia akan kenal Tuhannya dengan 22 pembahasan yang wajib kita ketahui. Yang penting belajar, paham kada paham nomor 10. Mati dalam menuntut, syahid. Siapa aja mati dalam belajar, syahid. Mati kada menuntut, syakit. Nah, sama aja wajannya. Pokoknya mati menuntut syahid. Arti syahid tu malaikat besaksi urang tu ahli surga. Urang tu menuntut mati misalnya diranjah itik. Mbah itik terabang, kena muhanya, kada kawa lagi menyetang. Pas setum di hadapan, kan gara-gara itik ngarannya tah. Matinya surga, biar aja muhanya rakai, batisnya patah-patah, tapi surga. Nah, daripada mati mau pina bagus muha, kadada luka, tapi api neraka mahadangi, mana hakun ikam? Mati hancur, surga. Mati kada hancur, neraka, mana hakun? Ada yang jawab. Nah, jadi mulai bawah kita mengaji masalah mengenal akan diri dan memahami. Kitab Tauhid berbicara diri kita ini, satu, la ta'thira li syai'in minal kainat bi tab'ihi. Dua, la ta'thira li syai'in minal kainat bi quwwatihi. Satu, diri kita ini, awak kita ini kada kawa menjadiakan. Bahasa kitab kada kawa membari bakas. Kakuatan di awak kita pun kada kawa jua maulah dan menjadiakan, membari bakas. Jadi tangan ulun menempeleng muha pian, bincul, nang meolah bincul tu lain tangan ulun. Paham kah? Pian bisi tenaga dalam selawar. Misalnya, oh, bila pian kaitu ja melacung urang, wah, pian tiup ngitu ja melacung urang, kada kuat dan tenaga nang melacungakan. Mintu dulu. Kita harus pinandu, kita harus tahu. Lalu ujar guru bahari, apa aja lain gawian makhluk. Mintu aja dulu. Ini pemulaan lah, ini dasar. Kada usah dipender-pender dulu. Jangan sampai ini diambil manfaat, bila ikam mengibit urang, urang handak menyangit, lain gawian makhluk. Oh, ini lain babnya, ini urang ke kita. Jadi bila urang tu ke kita, ingatakan lain gawian makhluk. Mintu dulu. Ini dasar sifat 20 kita belajaran. Nah, paham kah? Ada urang menjulungi wadai, ini lain gawian makhluk. Mintu aja dulu di dalam hati ja. Mintu aja dulu. Diam ai. Jadi sadar barang ini gawian siapa. Kadang dulu, pokoknya ini lain gawian makhluk. Lain. Bulik kena daripada anu nih, taraweh sandal hilang sabalah. Lain gawian makhluk. Itu aja latihannya dulu, mendinginakan hati, malapai hati. Jadi kada tapi hamuk. Kada tapi hamuk dulu. Mbah tu pang mun sudah hilang sandal, ini lain gawian makhluk, mbah diapa? Dicarii ai. Begamat mencarii. Kalu pina ada itu, putar kuliling masigit. Sakalinya tiga kali putar, astagfirullah. Kenapa jar kawan? Mulai dari rumah ke sini dasar kada besandal. Madahai hilang. Iya kah? Nah, ini lain gawian makhluk. Nah, Tu urang bahari tu melatih mendinginakan hati. Awal-awal ayat turun Iqra, jawaban Nabi ma ana biqari. Baca hai kekasihku Muhammad, apa jawaban Nabi? Aku kada kawa membaca. Itu latihan. Jadi kena nang lalakian nih menyapui rumah tuntung bersih, lain gawianku. Itu aja dulu. Baapa aja lain gawianku. Itu aja dulu lain gawianku. Nang nyata mun lain gawian sorang kada bakikesah dulu. Ini kada duduk di warungnya tahulah malam tadi unda sambil jaga malam tahulah nyawa batahajud. Quran aja tiga juz. Jadi jar nang kawan kada batakun bungul ai. Nah, jadi kada tapi bakesah kenapa memang kada bisi gawian. Kada bisi gawian jadi santai aja. Nah, jadi si kita kadada baisi gawian. Ma li hasanatun wahidatun, hingga orang-orang yang belajar membersihi hati, mereka berpendapat diriku tak punya kebaikan satu jua pun. Nah, itu jadi amalakan. Jadi bulik dari majelis ini sederhana dulu. Pertama, diri kita kada kawa membari bakas, kada kawa maulah. Dua, tenaga kita pun kada kawa jua. Hadang dulu siapa kena nang anunya, nang maulahakannya. Ni nang nyata dulu pinandu diri, lain gawian sorang, lain kebaikan sorang, lain bisa. Nang malam betahajud, sembahyang, tasbih tu lain gawian unda aja kita. Jadi kada tapikir napa-napa, lain tadi pang pokoknya lain. Jadi jar nang kawan sing nyataan nyawa nang sembahyang senyum ja kada usah dilawani. Urang kada paham tu jangan dilawani. Eh bungul, nya tahulah. Ini lain gawian dah. Nah, maka nyawa nang betahajud lain bungul ai. Maka nyawa lalu bakalahian bungul baik berokoan. Ini urusan hati, jangan dibuka-buka. Baju gamis tetap di luar, baju kaus tetap di dalam. Nah, jangan tepaling. Bilanya memakai gamis taka dalam, kaus taka luar, urang gila hanyar. Nah, santai aja. Kaya taraweh. Nah, oleh karena itu malam semalam kesah besalawat sudah. Jadi kenapa kita betarawih diselangi selawat? Ya wajar minta lawan Allah, teruskan ya Allah, tambahi rahmat. Jadi asal dua rakaat nyambung empat rakaat, minta tambahi lawan Tuhan lagi rahmat. Kada tuntung empat rakaat, anam rakaat, tuntung enam rakaat, delapan rakaat. Minta terus tambahi, tambahi lagi ya Allah, tambahi lagi ya Allah. Ya nang Allahumma shalli ala Muhammad, shalli ala rasulika sayyidina Muhammad. Jadi jemaah salim. Jadi jangan salim pun orangnya. Alhamdulillah. Bahkan di awal bulan Ramadan, di malam pertama, kita disunatkan membaca surah Al-Fatah yang isi terakhirnya Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Setengah ahli tafsir bilang Muhammadur Rasulullah, kisah Rasulullah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, Sayyidina Umar itu orangnya tegas terhadap orang kafir. Ruhama'u bainahum, Sayyidina Abu Bakar itu orangnya pengasih dan penyayang. Ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Sayyidina Utsman itu orangnya ahli ibadat. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Sayyidina Ali itu orang rancak sujud. Nah, baibadat jua. Setengah mufassir itu nang lalu ulama bilanya bataraweh pamulaan lo al-badru sayyidina Muhammad sallu wa sallim alaih, Allahumma salli wa sallim alaih. Kawa jua bahihinak sedikit. Mun ikam jadi makmum nyaman, aku nang jadi imam nang manggah. Kada gagampangan, ikam baca sudah nah. Waladdallin, hanyar baca Fatihah. Amunnya merasa kalajuan aku, ikam aku baca Fatihah, ikam baca Fatihah jua. Nah, boleh ja. Aku nih baca Fatihah, ikam baca Fatihah. Apabilanya aku tuntung waladdallin, qul huwallahu ahad, aku ikam makam tebulilit membaca waladdallin ja ikam. Kada sawat lagi baca Fatihah nih, ai sudah. Baca ja Fatihah mulai pamulaan aku baca Fatihah, iringi jua, kada apa-apa, bulih aja. Sama orang baca tahiyat akhir, bulih aja baimbai, kadanya mau pang. Imbah aku, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," hanyar ikam, "Attahiyat." Wah, kada, bulih aja baimbai, bulih aja baimbai, bulih aja baimbai. Nah, aku membaca Fatihah, ikam baca Fatihah jua, apalagi bebinian dah anu kan. Bebinian ni bilanya bepender, anu lancar, tapi bilanya membaca Fatihah pina tepulal-pulalil kaitu nah. Inya kada gagampangan, inya imbah salam aja sawat aja bepender bebiniannya. Asa kada karasaan nyawa tarawih jar. Mun kada tarawih jua duduk aja di higa. Nyata ai kada karasaan. Nah, jadi intinya kita harus berkeyakinan dua dulu nang dibawa bulik. Awakku kada kawa meolah, tenagaku kada kawa meolah. Mbah nang ada ni apa? Lain gawianku. Supaya kita jangan bakoyo, supaya kita jangan sombong, supaya jangan kita baagak. Mbah pang ni apa? Nah, ni apa? Nah, kena dulu malam isuk sambungannya, ya Allah, sinetron ja besambung. Nah, cuma yakin dulu nang patuh rajin kuciak-kuciak, aku alim, aku sugih, aku harat. Nah, bapikir sudah, oh kada patut aku bakoyo, kada patut aku baharat-harat. Karena urang bakoyo tu anu bapanyakit. Apalagi koyonya tu banyak, tu berarti penyakitnya banyak jua. Alhamdulillah. Nah, jadi ke situ aja dulu kita seadanya, sederhana, mudah-mudahan ada manfaatnya. Jadi pertama 20 sifat, dua gawian, tiga mengenal kita. Nah, nang tiga di awak kita tu dua sudah kedamatan. Mudahan paham berataan kena. Sampai terakhir malam Ramadan, doakan mudahan ada rezekinya, ada anugerahnya, malam terakhir kita bebukaan bersama-sama. Bebukaan tapih itu nah bersama-sama. Artinya kita buka bersama. Makanannya apa, Guru? Nya bebuka tu kada perlu gancang, kurma sabigi gin bebuka jua, ya Allah. Mudahan ai doakan aku. Nasi semen, ya Allah. Kita ni kan 29 lah hari lagi hari raya, ya Allah. Nah, kita ni orang nang awam ni yaitu pang pokok hanyar mau mulai puasa, babila hari raya jar. Nah, itu pang. Tapi alhamdulillah. Nah, jadi tarawih kita, baca Quran kita, bewirid kita di bulan Ramadan, sadar ini lain gawian, ini lain kebaikanku, ini lain kehebatanku. Minta ampun, minta ridha. Wallahu a'lam bishawab.